Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Tau ntev lawm tsis tau los hais zaj dab neeg rau peb tau mloog saum huab saum cua ua kev lom zem. Yog no hnub no Nyiaj Vam nrhiav tau ib zaj dab neeg coj los hais rau saum huab saum cua rau peb tau mloog koom kev lom zem txuas mus ntxiv. Yog no peb sib coj los mloog zaj dab neeg ntawm no. Zaj dab neeg no muaj lub npe hu li Maum Phov Muab Xyooj thiab Maum Phov Muab Muas. Yog no peb sib coj mus pib mloog thaum pib txog thaum xaus seb Maum Phov Muab Xyooj thiab Maum Phov Muab Muas nkawd neej mus xaus li cas. Yog no peb sib coj mus mloog, txawm hais tsis tau zoo qhov twg los nej zam lub txim pub thiab. Puag thaum ub muaj ob lub zos, ob lub zos no hu li Tiaj Tsawb no na. Ob lub zos no kuj nyob tsis deb tsis ze. Lawv niaj hnub ua noj ua haus mus los los nyob pem toj nram hav xwb. Yog li no ob lub zos no thiaj txawm muaj ob tug muaj lub npe xws li hais ntawd hu li Maum Phov Muab Muas thiab Maum Phov Muab Xyooj. Ob tug no ua ntej hu Maum Phov Muab Xyooj thiab Maum Phov Muab Muas no, nws tsis yog dog dig. Nkawd ob tug no yog ib tug neeg tshaj lij thiab nkawd ua dab tsi los nkawd ua tau zoo. Txuj ci los nkawd yeej muaj siab tshaj cov thiab. Tua kauv npua teb tej txhua tsav txhua yam los nkawd yeej tua ncaj tshaj cov thiab. Yog li no, qhov lawv lub zej lub zos no thiaj muab nkawd hu li Maum Phov. Yog li no, tom qab tuaj tsis ntev muaj ib hnub, ces lawv lub zos ntawd muaj dab muaj tsov hlob hlob tas zog. Txawm muaj poj ntxoog tej los yog dab tsov tej los soj tib neeg, thiab tsis tag li ntawd lawv lub zos no los kuj muaj cov neeg txawj txuj ci coob coob, tus txawj li cas los kuj muaj. Tus txawj zaj tshoob txiv xaiv, txawj kwv txhiaj, txawj tshoob ncas txhua tsav txhua yam, ua li yog yus txawj lawm ces tsuas yog txhob hais, tsuas yog txhob hais npe xwb. Yog yuav hais npe lawm ces tus neeg ntawd txawm muaj mob no na. Ces tom qab tuaj muaj cov dab tsov ntawd tuaj txuas rau hauv lub zos hauv lub, ces tsis ntev xwb ces kuj ua tau ib tug neeg. Tus neeg hauv lawv zos hauv yog tus neeg txawj txawj ncas, txawj ncas tshaj plaws li. Yog mus tham tus hluas nkauj twg lawm ces tus hluas nkauj ntawd ces yeej kawg txawj khawb tau plab sawv tsees los seb yog leej twg cas tshuab tau ncas, cas tshuab tau ncas kho siab luaj li no xwb. Tsis hais tus hluas nkauj twg los yeej hais li ntawd. Ces cov neeg hauv zej hauv zos hauv los kuj xuas tus tub hluas no thiab. Ces tus twg los tus yeej caiv nws hais tias ib tug neeg txawj tshoob ncas heev li. Ces tom qab lawv hais li ntawd tag lauj, ces tus tub hluas ntawd txawm muaj mob no na. Muaj mob ces nws sib sib lauj, tsis ntev hnub tsis ntev hli xwb ces tus tub hluas no txawm tag sim neej. Thaum tag sim neej lawm ces tshuav Maum Phov Muab Muas thiab Maum Phov Muab Xyooj nkawd. Ob tug no kuj nrov koob nrov npe tshaj plaws tab sis vim yog qhov nkawd muaj txuj ci siab tshaj thiab nkawd yeej keej tshaj. Dab tsov txawm los soj nkawd los zoo nkaus li soj tsis tshua tau pes tsawg li, vim rau qhov nkawd yeej tshaj lij kawg kiag li. Muaj ib hnub ces Maum Phov Muab Xyooj thiaj tau mus tom teb. Maum Phov Muab Xyooj mus txog tom teb ces Maum Phov Muab Xyooj txawm hais tias, Ob, cas sim neej no, cas lub ntiaj teb no cas nws txawj tig thiab nws txawj hloov pauv. Peb txwm nyob peb lub zej lub zos no tau ntev niaj ntev xyoo, ua cas tsis muaj ib yam dab tsi tshwm sim? Ua cas zaum no ho muaj tej yam dab tsi txawv txawv tshwm sim zoo li no? Tsis tau pom dua li, yog yuav ua li cas li lauj? Ces Maum Phov Muab Xyooj txawm hais li ntawd lauj, ces txawm muaj ib tug poj ntxoog txawm los mus fav Muaj Xyooj qab. Ces tus poj ntxoog ntawd nws tsis kav ua cas thiab, nws tsuas yog soj soj xwb. Dhau ntawd mus, ces Maum Phaj Muab Xyooj xav xav hais li ntawd tag ces Maum Phaj Muab Xyooj ntaus nkaus ib co taws kwv loo rau rau siab los ti nkaus tsev. Ces lawv lub zej lub zos hauv ces lawv txawm hais rau Maum Phaj Muab Xyooj hais tias, Ob, Maum Phaj, tam sim no peb lub zej lub zos no nws txawv heev lawm. Koj yog ib tug Maum Phaj hlub tag nrho txhua leej txhua tus thiab nyob hauv peb zej peb zos no koj yog ib tug txuj ci zoo tshaj, zaum no koj yuav pom li cas? Hais li rau Maum Phaj. Ces Maum Phaj hais tias, Ob, kuv tsis pom qab ua li cas li, kuv los twb pab tsis tau kuv tus kheej li thiab. Tab sis nej txhob txhawj, kuv muaj lub tswv yim zoo heev, muaj dab tsi kuv mam li ua rau peb seb pab puas tau, yog pab tau no ces mam pab peb cov kwv tij seb tsoom hauv zos no kom tsis txhob muaj leej twg yuav muaj mob muaj nkeeg mus ntxiv. Txawm hais li ntawd rau sawv daws, ces lawv zoo siab rau Maum Phaj Muab Xyooj. Ces tau peb hnub kiag xwb ces Maum Phaj Muab Xyooj mus khiav mus txiav kiag ob tug xyoob los txog ntua. Maum Phaj Muab Xyooj fiab tsuag tsuag fiab tsuag tsuag, ob daim ntxaij cov ntxaij qhov muag thaiv tsuag tsuag pem ncauj ke. Ces Maum Phaj Muab Xyooj txawm hais rau daim ntxaij tias, Ntxaij, kuv fiab nej no los thaiv dab thaiv tsov. Nej yog ntxaij lawm, lawv los txog ze nej, nej yuav tsum tsom keeb tsom kwm peb, ua rau qhov muag txaij kom lawv txhob los poog peb zej peb zos, kom lawv cis rov qab mus rau lawv teb lawv chaw. Es txij hnub no mus ces kom lawv txhob los peb zej peb zos lawm na. Lawv muaj teb lawv chaw ces kom lawv mus nyob lawv teb lawv chaw. Es peb hauv peb zej peb zos no peb tsis txais lawv los ua los nrog peb nyob. Es txij hnub no mus ces koj ntiab lawv mus nawb. Hais li ntawd rau daim ntxaij, ces Maum Phaj Muab Xyooj los lauj, los txog ntua tsev ces cas dab tsov twb los txog ntawm tes txej ua cas los tsis tau lawm tiag thiab. Twb los thuv ob cag ob ncig xwb los tsis tau hauv lub zos lawm tiag. Ces Maum Phaj Muab Xyooj thiaj tau hais rau lawv hais tias, Kuv twb ua li qhov kuv xav lawm, thiab ua li qhov kuv hais li ntawd lawm, cia seb nws ho ua puas tau li cas. Yog tias raws li cov lus hais lawm no ces peb lub zos no tsis muaj dab tsi. Yog tias tsis zoo raws li hais ces tsim nyog tias peb lub zos no yuav kho nyob los nyob, tsis nyob los peb yuav mus qhov twg los peb yuav npaj mus. Ces Maum Phaj Muab Xyooj li ntawd rau sawv daws tag nrho lauj. Ces muaj ib hnub ces ib tug txiv yawg nyob hauv lub zos hauv hu li Tooj Vas. Tus txiv yawg Tooj Vas no txawm hais tias, Ob, nej cov niam cov txiv, nej cov kwv tij tag nrho sawv daws, nej xav li cas xwb? Ntawm kuv tus kheej kuv xav tias peb lub zej lub zos no loj tag npaum li no, ua cas no peb tsis muaj ib tug yuav los thaiv tau peb cov kwv tij nyob hauv zej hauv zos no, kom tsis muaj ib tug hais tias nws yuav raug mob raug ntsaj li mas. Txawm hais li ntawd, ces ib tug thiaj tau teb hais rau tus yawg Tooj Vas ntawd hais tias, Yawg, txhob hais li koj, dab tsov tej hlob hlob los peb tsis ntshai, peb twb muaj tooj hlau los thaiv peb zej peb zos lawm. Cov tooj hlau no dab tsov yeej ua tsis tau nws li, nws tawv heev li. Es koj txhob hais li koj yawg, hais no rau tus yawg Tooj Vas lauj. Ces tus yawg Tooj Vas txawm hais no, Qhov kuv hais no Thaum kuv hais li ntawd los, peb lub zej lub zos no thaum muaj mob tuaj, ces tsis yog mob ib leeg, mob coob coob leej, thiab mob no tsis yog mob dab tsi, leej twg txawj txuj ci ces txawm yog mob tus ntawd, leej twg txawj ub txawj no ces tsuas mob tus ntawd xwb. Es yog li no kuv thiaj hais lo lus no. Ces tus txiv yawg Tooj Vas hais li ntawd rau lawv ces lawv thiaj tias, Txiv yawg, yeej yog li koj hais lawm, tab sis tam sim no Maum Pha twb tau mus siv Maum Pha lub peev xwm lawm seb ua puas tau, yog tias ua tau raws li cov lus cog tseg thiab ua tau raws li cov lus xav ntawd, ces peb lub zej lub zos no yuav tsis muaj teeb meem lawm. Ces tus yawg Tooj Vas ntawd thiaj ua ib siab tsis hais thiab ua ib siab tshum. Dhau tsis ntev hnub tsis ntev hmo xwb ces cov poj ntxoog thiab cov tsov ntawd txawm los thuv ob zaug peb zaug rau lub zos no tsis tau los hauv zej hauv zos lawm, thiab tsis tau los ua rau cov neeg hauv lawm ces cov poj ntxoog thiab cov tsov ntawd lawv thiaj ua ib siab mus. Lawv mus ntawd lawv tsis yog hais tias lawv yuav mus deb deb no na. Lawv mus no lawv rau rau siab mus rau pem lub roob tsuas dawb. Pem lawv qaum zos mas muaj ib lub roob tsuas dawb. Lub roob tsuas dawb ntawd loj tshaj plaws thiab mas yaj tshaj li na. Nyob kiag saud ntsia kiag txhua txhua qhov chaw ces yeej pom tag nrho. Ces lub roob tsuas dawb ntawd tsov ntsia txog ntua saud lauj, ces tsov ntsia kiag pem nrad ua cas tseem tshuav ib lub zos. Lub zos ntawd txawm yog nyob rau lub zos Maum Phav Hmoob Muas lub. Ces tsov hais tias, Ob, peb twb mus ncig teb ncig chaw zoo li no, ces tsis tau lawm ces peb pom ib lub zos nyob pem nrad, peb sim mus lub nrad seb zoo li cas. Ces lawv txawm rau rau siab los. Ces lawv los txog ntua lauj, ces tab tom muaj kiag ib tug poj niam tuaj mus ev ib hmos kawg zaub npuas los txog ntua rau tom kev ua cas ntsia tom kev na has, ib tug nyuam poj ntxoog ua ncuj ncees tos ntsia yuav nkaus neeg, ntsia mus ntsia los mus kuj tsis yuav neeg thiab. Ab, xav tias tej zaum me nyuam yaus xwb, ua ib siab mus kiag seb yog dab tsi, rau rau siab mus ua cas ho pawv lawm. Ces txij kiag thaum ntawd los mus ces tus niam tais ntawd nws thiaj tau ntshai, ntshai tau ntshai tas los nws tseem ntshai tau thiab. Ces tus niam tais ntawd los txog tsev ces tus niam tais txawm los piav piav rau tus niam tais ntawd lawv tsev neeg. Nws piav piav tag lauj ces ua cas mloog pem kwj tse na has ua cas hnov tshiav tshiav pob ntsa hos ua pa ntsuj ntsib ntsuj ntsib lauj. Ces lawv txawm tias, Aib, ua cas peb lub zej lub zos no twb tsis tau muaj ib zaug hnov txawv txawv zoo no na, sim mus kab teeb xauj seb. Ua cas mus kab teeb xauj kiag na has tsis pom dab tsi thiab. Tib kab tom ntej no pom tib tug tsov tseem nyob rau tom ntug zos, rau lub zos no fab tsawv thiab muaj muaj puas tshis ntawd na. Ces cov puas tshis ntawd tab tom txij nkaus duav. Ces tus tsov ntawd cia li ua txob txwm ua kom tus niam tais ntawd pom thiab ntag. Txaij zeeg hos tig tod tig nrad, ces nws ua txuj khawb av cuag nkaus thaum uas cov aub yuav sib tog aub khawb av no na. Ces nws khawb av pig poog pig poog tab sis nws ho tsis nyooj. Ces niam tais pom dheev kiag ces niam tais cia li muab teeb tua kiag ces nkag nplho hauv tsev lauj. Ces ob ntshai heev thiab, niam tais thiaj los piav rau lawv hais tias, zaum no haj yam yog zaum pom txawv tshaj plaws li, es yog ua li cas li lawm lauj? Hais li ntawd rau lawv yim neeg ntawd, ces lawv thiaj hais tias, Koj tsij pw twj ywm, ib hmo mob tsis yog tag kis mas tham, tsaus ntuj lawm tsis txhob mus ub mus no. Ces hmo ntawd lawv pw kaj ntug lauj, ces tus niam tais no thiaj tau mus qhia rau lawv tus tswv zos. Qhia rau tus tswv zos tag ces tus tswv zos thiaj li muab lawv cov kwv tij hauv zos hauv hu tuaj luam seb puas muaj dab tsi tshwm sim txawv txawv rau txhua leej txhua tus thiab tsis tag li ntawd los ho muaj tus niam tais no tuaj ho mus tham tham thiab. Ces ho muab sawv daws tham ib tag kis, tham mus tham los ces ua cas tus niam tais no piav piav tag rau lawv, piav tag ces ib txhia los kuj ntseeg, ib txhia kuj tsis ntseeg thiab, xav tias dag xwb tsis muaj dab tsi. Ho ib txhia kuj xav tias tej zaum muaj tiag, tsis yog ib tug nyuam yaus hais, ib tug neeg laus hais lawm, yog kawg muaj tsis muaj ntau los kawg muaj me, ces tus hais li cas los muaj lauj, tus xav li cas los muaj. Ces tus niam tais ntawd thiaj li hais li ntawd tag ces lawv muab luam tag li ntawd lauj, ces niam tais, niam tais, peb tham li no xwb ces nyias muaj nyias qab num ces tus yuav mus dab tsi los mus na, tsis muaj dab tsi lawm. Ho muaj qhov twg zoo txawv txav li cas no los ho sib qhia paub no ces hais li ntawd lauj ces nyias los mus nyias tsev tag. Ces tsis ntev hnub tsis ntev hmo xwb, ua cas lawv lub zos hauv los kuj muaj neeg nrov koob nrov npe coob leej, thiaj li cov txoj keej txoj ncas, txoj ncas txhob txiv xaiv tej los kuj yeej muaj ib yam li Pus Phav Muaj Xyooj los lawm thiab. Ces lawv cov nrov koob nrov npe ntawd lauj, ces lawv txawm hais tias, Ob, peb tus yawg hluas no mas txawj qeej thiab txawj suab raj heev li. Mas tag nrho peb lub zos no mas tus no mas yog tus txawj tshaj plaws lauj, qhov no mas yog lawv sib qhuas lawv xwb no na. Lawv sib qhuas lawv xwb tab sis mas dab tsov los soj tau kiag thaum ntawd thiab. Ces dab tsov los txog ces dab tsov los soj kiag qhov lawv hais ntawd tau lawm lauj, ces dab tsov thiaj li khiav mus, ces khiav mus txog pem tom lawv ntug zos ces tus niam poj ntxoog, tus los soj ntawd ces yog niam poj ntxoog na. Niam poj ntxoog thiaj li mus hais rau tus tsov tias, Txiv, peb txiv, no kuv mus soj lawv, lawv tias no lawv ib tug tub ntawd mas txawj txawj ub txawj no hos, txawj txawj raj, txawj txawj ub txawj no, no koj yuav hais cas mas? Hais li ntawd ces tus txiv yawg no txawm hais tias, tus tsov no txawm hais tias, Ob, yog txawj npaum koj hais ces no lwm hmo koj coj kuv wb mus kuv sim mus saib seb ho txawj npaum li cas. Hais li ntawd ces lwm hmo kiag lauj, txog kiag hmo thib ob lauj, ces tus poj ntxoog no thiaj rov qab tau coj kiag lawv leej txiv ntawd pais, coj mus txog ces, Peb txiv, koj sim ntsia pem tom tod seb tus lawv cav cav ces yog tus ntawd tiag. Tus ntawd mas lawv yeej tias txawj raj thiab txawj ub txawj no heev no tiag. Ces nkawd txawm mus ze zog, ub, ntsia mus ntsia los ub, tus tsov txawm, Yog ntag lauj, yuav tus no ntag na, tus no mus thiaj pab tau kuv no na. Hais li ntawd lauj ces tus poj ntxoog tias, Peb txiv, es yog tus koj los? Tus koj thiaj li pab tau no los? Tus no, yuav tus no mus es koj mloog os, koj mloog, yog tus twg ho nrov tseem keej tshaj tus no thiab ces qhia kuv thiab. Kuv yuav nqa kom txhua leej txhua tus nrog kuv thiaj pab tau kuv. Hais li ntawd ces tus niam poj ntxoog, Ua li os txiv, hu li txiv thiab hu li peb txiv no na. Ces hais li ntawd lauj, ces tus niam poj ntxoog no thiaj tau hais ntawd rau txiv yawg thiab txiv yawg tau hais ntawd rau niam poj ntxoog ces lawv sib sib tham li ntawd tag, ces nkawd txawm los. Txawm los ces niam poj ntxoog txawm hais rau lawv leej txiv ntawd tias, Peb txiv es, koj hais li ntawd, peb yuav coob coob li ntawd mus nrog peb mus ua ke ib tsam tus mus tau ib txhia mus tau ib txhia mus tsis tau peb laj laj tos ne. Tsis txhawj li os, ho koj xwb ces tsis txhawj. Thaum tau coob coob lawm ces nrog kuv lawm ces tsis txhawj li, kuv mus li cas ces lawv kuj mus li ntawd xwb. Hais li ntawd ces nkawd so tau li ntawd lawm lauj, ces sib tham li ntawd tag ces ob tug nyuam poj ntxoog thiab nkawd txawm pais ib qho dej tsawv thiab. Nkawd mus txog ces nkawd sab sab ces nkawd txawm mus pw. Pw pw ib chim ces tus tsov no txawm hais rau tus nyuam poj ntxoog ntawd tias, Wb twb so qhov no lawm ces so kom tau txaus no, tag kis wb yuav pais, wb mus ntsib lawv os, ntsib lawv lawv tseem mus nrhiav noj thiab lawv los coob coob ces muaj dab tsi los peb mam sib tham, sib tham haum siab li cas lauj ces mus li cas peb mam mus na, nrhiav li cas peb mam nrhiav os. Hais li ntawd ces nkawd txawm pw lauj, nkawd pw pw kaj ntug ces lawv txawm mus txog lawv ib daim qub teb. Ua cas tab tom muaj ib tug niag poj Hmoob es ib hmos kawg pob kws los dum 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 los txog kiag ntawm ntsa laj kab. Ua cas ntsia kiag tom ntug teb na has, tib tug tsov txej nraug kha lauj. Tus tsov no mas txhob txwm ua kom tus ntawd pom na. Tib tug txej nraug kha ho ntsia mas qaib doj qaib deb, ho nws yeej tsis quaj ntau me mloog na, thaum nws ua li ntawd ces nws yeej tsis quaj li lawm ces tsuas yog ua kom lawv pom xwb. Ua mus ua los ua mus ua los ces tus niam tais no siab me thiab lauj, ces tus niam tais no nqa tib rab txuas xwb. Ces yuav mus los tsov nyob tod, tsis mus los ho los txog ntawd lawm thiab. Ob, yuav rov qab mus puag nram teb los deb deb thiab, es yuav ua li cas lauj? Xav mus xav los nyuaj rau tus niam tais heev lawm. Ces tus niam tais no thiaj txiav txim siab hais tias, Ab, zaum no kuv los txog qhov no lawm, ces kuv sim mus ob ruam seb nws ho puas khiav. Ua cas ob ruam tom ntej los tus tsov yeej tsis khiav thiab, maj mam mus qeeb ua tus niam tais ntej xwb thiab. Ke mus ke ntsia tuaj, ob, tus niam tais haj yam ntshai lauj. Ces tus niam tais txawm hais tias, Ob, yog zoo li no ces ntshe yuav tau muab lub kawm pob kws no txo qhov no tso, ntshe kuv yuav tsoo qab hav zoov no mus kom tshwm puag tim qab zog tso, kuv yuav mus qhia cov tswv zos. Hais li ntawd ces tso plhuav kawm ces tsoo kiag cov hav khuj no tsoo kiag kaug mus tshwm plaws puag tim lawv qab zog lauj. Mus txog ntawd ces thiaj piav rau tus tswv zos, piav tias, Ob, tswv zos, ua cas kuv ntawm pob kws los txog nram kev ntsia tom ntug laj kab, ua cas pom ib tug tsov ua kuv ntej tiag, nws tsis mus tsis ceev li, maj mam mus qaib duj de duj de. Kuv mas ntshai ntshai ntshai, kuv twb xav tias kuv yuav mus seb nws puas khiav los nws tsis khiav li thiab. Yog li no kuv ntshai ntshai kuv thiaj txiav txim siab muab kuv lub kawm txo rau ntawd kuv tsis ev, kuv thiaj khiav tsoo hav zoov los tshwm qab zog no. Yog li no tus tsov ntawd ntshe peb lub zos no yog ua li cas lawm mas ua cas muaj tej yam tsiaj ho txawv txawv no ho los tshwm peb zos thiab. Ces tus tswv zos no hnov kiag cov lus no tag lawm, ces tus tswv zos txawm xav kiag tias, Ob, ua cas tus twg los tus pom thiab, yog muaj tseeb los los yog tsis muaj tseeb ne no na. Hais li ntawd, txawm xav li ntawd. Ces thaum lawv zos hauv ces tus maum Phav Poob Muas ntawd mas nws tseem yog ib tug tub hluas tab tom muaj 18 xyoo kiag, nws tsis tau yuav poj niam, nws tseem yog ib tug tub hluas xwb. Ces tus maum Phav Poob Muas ntawd mas nws yeej keej kawg na. Nws caum npua teb tej los tua phom keej, hu ua li cov npua teb kauv tej dhia los mus xwb ces nws txais ces tus teg tus teg xwb. Ho nws yeej yog tus neeg keej tes taw thiab, nws yeej keej tua phom, khiav, dhia siab dhia qis los nws yeej txawj, nws tes taw yeej sib thiab yeej nrawm thiab. Ces lawv lub zos hauv los tsis muaj leej twg txawj lawm thiab lauj, tsis muaj leej twg txawj txuj ci heev pes tsawg thiab, ces tsuas yog tus maum Pha ntawd thiaj txawj xwb. Ces tus maum Pha ntawd tiag tiag ces nws lub npe hu li Xeeb no na. Ces tom qab tsis ntev ces tus tswv zos ntawd txawm tuaj hais rau Xeeb hais tias, Xeeb, no thov peb zej peb zos no cov neeg txawj txuj ci, nyias yeej muaj nyias txuj ci txawj, nyias yeej muaj nyias kev txawj, tab sis koj yog ib tug neeg, koj txawj txuj ci, koj txawj ntau yam tshaj txhua tus thiab koj txuj ci yeej zoo tshaj. Ho koj mus yos hav zoov tua kauv npua teb tej los koj yog tus ncaj tshaj cov thiab koj yog tus nrawm tshaj cov thiab. Yog li no, txij hnub no mus kuv muab koj daws npe, kuv tsis muab koj hu Xeeb lawm na, kuv muab koj hu li Maum Pha, rau qhov koj yog tus neeg tua phom keej tua phom ncaj heev, ces kuv muab koj hu Maum Pha os. Txij hnub no mus koj yuav los saib peb zej peb zos, koj yuav yuav tus ntxhais twg los koj tsij tham kuv ua tswv zos, ces peb quas rau koj xwb. Ces txij hnub no mus ces koj yog tus saib tus xyuas peb lub zej lub zos, hais txog qhov kub qhov ntxhov lauj no ces koj yog tus saib xyuas tag nrho na. Hais li ntawd rau Maum Pha, hais no rau Xeeb lauj, ces Xeeb hais tias, Ob tswv zos, ntshe kuv ua tsis tau raws li qhov koj hais pob, rau qhov tias kuv tseem yog ib tug hluas thiab tsis tag li ntawd, koj kom kuv los ua hauj lwm no ua hauj lwm dab tsi mas? Hais li ntawd rau tus tswv zos ces tswv zos txawm hais, Xeeb, kuv hais qhov koj los ua hauj lwm no tsis muaj dab tsi. Tam sim no ho peb zej peb zos no tau ob hnub tsis ntev hnub no xwb ua cas txawm muaj ib co tsov los yog ib co dab xws li zoo nkaus li dab poj ntxoog tej los tshwm sim hauv peb zej peb zos lawm thiab. Los txog lawv txawm ua txawv txawv rau txhua leej txhua tus, lawv ib txhia lawv pom kiag ntawm lawv lub qhov muag lawm. Yog li no kuv muab ntsia tag peb cov neeg hauv zos koj ib leeg thiaj yog tus ua tau xwb. Yog li no kuv thiaj muab txhua yam moj rau koj, tso rau koj, koj yog tus saib tus xyuas tag nrho, thiab tsis tag li ntawd los kuv thiaj muab koj lub npe hu li Maum Pha. Maum Pha no tsis yog hais tias nws yog dog dig na. Koj tau lub npe Maum Pha no lawm ces yog lub npe zoo tshaj plaws. Maum Pha no ces yog lub npe tsis muaj leej twg tshaj lij npaum yus thiab tsis muaj leej twg nrawm npaum yus, keej npaum yus lawm. Yus ib tug neeg keej thiab yeej muaj txuj ci zoo tshaj, thiaj muab hu Maum Pha. Yog li no kuv muab koj hu li Maum Pha, kuv thiaj muab koj hu li ntawd no. Hais li ntawd ces tus Xeeb no ces Xeeb txawm hais rau tus tswv zos tias, Tswv zos, yog koj hais npaum li koj es kuv zoo li no xwb kuv ua tsis tau Maum Pha, kuv tseem hluas heev thiab tsis tag li ntawd los kuv zoo li no xwb es kuv ua tau Maum Pha tau li cas lawm? Ces tswv zos hais rau Maum Pha, hais rau Xeeb hais tias, Tsis tham dab tsi ntau ntau, tam sim no hauv peb zos no kuv ntsia ces tsuas yog koj ib leeg nkaus xwb thiaj yog tus ua tau tej qav tej num no. Kav tsij ua kiag tej qav tej num no xwb. Kuv tej no kuv muab tso tag nrho rau koj na, txij hnub no mus koj tus saib tus xyuas. Koj nyiam tus hluas nkauj twg hauv zej hauv zos no, kav tsij hais los, kuv mam ua tus muab rau koj kiag. Hais li ntawd rau Xeeb lauj, ces Xeeb hais tias, Tswv zos, koj hais ib zaug lawm, kuv yuav koj hais los yuav los yuav, tab sis kuv txawj li cas los kuv hais kuv ua mus li ntawd. Kuv tsis txawj los nej txawj los nej tsum pab kuv thiab. es peb ho sib koom tes. Txawm muaj qhov phem qhov twg tsis zoo los peb yuav tsum sib cog sib qhia, peb yuav tsum sib hlub sib pab peb thiaj ua tau. Es nej tso tag nrho rau kuv xwb no los kuv kuj tsis tau thiab. Ces yog li no kuv lees txais koj cov lus na Tswv Zos, es yog no txij no tod peb yuav tsum sib koom tes na. Hais li ntawd rau tus Tswv Zos, ces Tswv Zos zoo siab kiag lauj. Ces Tswv Zos, ua li, ces txij hnub no mus kuv muab koj hu Maum Phas na, txhua leej txhua tus peb muab koj hu Maum Phas, peb tsis muab koj hu li Xeeb lawm. Ces txij hnub ntawd mus ces lawv muab Xeeb hu li Maum Phas lauj. Ces tus Maum Phas no nws kuj yog xeem Hmoob Muas thiab no na. Ces muab hu Maum Phas ces Tswv Zos tsis ntev hnub kiag xwb, tau ob peb hnub tom qab kiag xwb ces tus Maum Phas no txawm mus tham tau ib tug hluas nkauj nyob pem hauv zos. Ces Tswv Zos txawm hais no, Maum Phas, kuv pom koj tuaj tuaj mus puag pem hauv zos, koj nyiam lawv ib tug ntxhais pem puas yog? Kuv nyiam lawv ib tug ntxhais pem tiag Tswv Zos. Yog koj nyiam ces kav tsij hais los kuv mam li muab rau koj kiag. Txhob txhawj, txij hnub no mus koj twb yog tus saib tus xyuas peb zej peb zos lawm, mam muab rau koj. Hais li ntawd rau Maum Phas los ces Maum Phas hais tias, Tswv Zos, yog li ntawd kuv nyiam heev lawm yuav ua cas? Yog koj nyiam ces koj cia li mus coj rau koj, ces nqi tshoob nqi kos tej koj niam koj txiv muaj los ho muab, tsis muaj los kuv mam muab kuv li kiag. Hais li ntawd ces Tswv Zos hais li ntawd rau Maum Phas lauj, ces Maum Phas hais tias, Ob, yog li koj hais li koj lawm ces yuav los yuav, tab sis ntshe kuv yuav yuav rau hnub hli xiab. Hais li ntawd ces Tswv Zos hais rau Maum Phas tias, Maum Phas, koj yuav yuav mas koj tsom lub hli zoo zoo koj mam yuav na. Koj txhob yuav li nqi, txhob yuav li hli tab tom nra na. Koj yuav ces yuav tab tom hli xiab ib xiab ob xiab peb no mus mas thiaj li zoo nyas os. Hais li ntawd, koj yuav hnub twg no ces qhia kuv paub, es kuv mam li no muab, kuv mam li nta koj no. Hais li ntawd, koj yuav hnub twg ces qhia kuv paub es kuv mam li nta koj thiab txhua tsav txhua yam kuv mam li ua tus nres tag nrho. Ces Maum Phas thiab tus hluas nkauj ntawd thiaj tau sib tham tau ib nyuag ntu, ces nkawd tau sib teem hais tias hnub hli xiab ces Maum Phas tuaj yuav tus hluas nkauj ntawd no na. Ces Maum Phas thiaj tau kiag hli xiab ces Maum Phas yuav kiag lawm lauj, yuav tau kiag tus hluas nkauj ntawd los ua poj niam. Ces tus Tswv Zos no kuj ua tau raws kiag Tswv Zos hais thiab. Tswv Zos thiaj li nta tsuag tsuag, ua tej tshoob li kos tej ntawd tsuag tsuag rau Maum Phas lauj. Ces Maum Phas niam thiab Maum Phas txiv tsis poob qhov nyiaj los nta Maum Phas ces Tswv Zos hais rau Maum Phas niam Maum Phas txiv hais tias, Au, neb yog niam yog txiv, neb tsis txhob txhawj tsis txhob txob nawb. Kuv yog Tswv Zos lawm, koj neb tus tub ho ntshaw raug lawv ib tug ntxhais. Neb yuav paub tias neb yuav muaj nyiaj thiab, neb muaj nyiaj thiab neb tsis muaj los zaum no kuv yuav nta neb tus tub, kuv tsis pub neb nta na. Es neb txhob xav li cas. No koj tus tub no yog ib tug tub nyob peb zej peb zos, nws yog ib tug tub nws zoo heev. Kuv pom tau zoo li ntawd, yog no txhua tsav txhua yam kuv muab tso tag nrho rau nws. Yog no kuv thiaj rau nws tias kom nws yuav tus poj niam no, seb nws nyiam tus hluas nkauj twg es kuv mam li pab nws. Ces yog li no nws thiaj tau hais tias nws nyiam ib tug hluas nkauj, ces hnub no nkawd thiaj tau los sib sau ua neej. Ces hnub no ces hnub kuv pab nws na, kuv pab nws nta nws no, nws raug tshoob no, es nej ua niam ua txiv neb tsis txhob txhawj na, kuv yog tus nres tag nrho lawm. Hais li ntawd rau, ces lawv ob tug laus kuj zoo zoo siab hais tias yog koj Tswv Zos koj hais li koj los pom zoo li koj ua thiab, koj nta lawm ces nqa tes ua tsaug lauj. Hais li ntawd, ces txij kiag hnub ntawd los mus ces nkawd sib sau ua txij ua nkawm lawm lauj. Ces tsis ntev hnub tsis ntev hmo xwb ua cas hauv lub zos hauv txawm muaj ib tug neeg nyob pem nram lawv qab zog. Tus neeg nrad kuj laus heev lawm, ces tus laus ntawd nws tseem tau mob ces xiam. Tus laus ntawd mas nws xiam ces kuj yog xiam mob laus xwb thiab, tab sis peb Hmoob ib txwm yeej hais tias yog thaum xiam neeg xiam li ntawd lawm ces yeej muaj dab muaj tsov los tab sis yus tsis pom, lawv yeej los nrog yus nyob, yeej nrog yus ua ke, tab sis yus tsis pom nws xwb no na, hais li ntawd. Ces tus txiv yawg ntawd, tus txiv yawg thaub laus ntawd, nws tseem tau xiam li hais. Ces nkawd muab pam tau ob hnub, hnub thib peb nws muab pov tseg. Ua cas hnub lawv yuav muab pov tseg na has tus txiv yawg ntawd lwj lwj tas zog. Ces lawv hais tias, Ob, ua cas txhua txhua zaum ua cas twb tsis muaj tej zaum zoo li no, cas yuav txawv luaj li, kua sib laws nrog tij tauj tij tauj xwb lauj no ces lawv txawm hais no, Ub, yog li no paub lawm lauj, txhob rawm maj, txhob rawm maj, kuv mus pov tseg os, tau ib pliag, hais li ntawd. Ces pom dim ntawm lawv qab zog ntawd nrad muaj ib lub hav iav, ces muaj ib co niag nplooj qhov tsov nyob puab lub ntug hav iav ntawd thiab. Ces cov nplooj qhov tsov ntawd mas to to qhov ho hauv lub qhov muag thiab. Ces muaj ib tug kwv tij yog lawv tsev neeg ntawd thiab, ces lawv thiaj hais tias, Ub, peb yog zoo li no lawm ces cia kuv sim ho ua seb ho zoo li cas. Ces nws thiaj de kiag daim nplooj qhov tsov no los txog ntua ces nws thiaj tau los tsom kiag. Ua cas tib tug poj ntxoog zaum rawv saum plab lawm, ho ob tug mas tseem ntov kua ntshav. Cov kua ntshav no mas yog kua ntshav nyuj xwb no na, nws tsis yog dab tsi na. Muab kiag cov kua ntshav nyuj no ntov tsuag tsuag saum tus neeg saud ces kua sib laws ces, ua yus, ces peb neeg peb pom ces peb xav tias ntshe yog kua lwj tab sis mas tsis yog, nws ntov cov kua ntshav nyuj xwb ces lawv txawm hais no, Ub, tus ntawd tsom kiag tus ntawd, Ub, tsis tau lawm na, tus no mas nws tsis yog neeg lawm, tus no mas yog tej niag dab tsov tej xwb ntag. Ces nws yuav hais los nws mus tsam cov tsis tau luag thiab, nws tsis hais los yuav txawj pauv thiab, ua li cas los tsis khwv lauj. Ces lawv thiaj li hais tias, Yog li no ces peb sim nqa hmoov pias los tom no soj. Ces lawv txawm kib tau tsuag tsuag cov hmoov pias txawb puag lug no ces lawv txawm muab kiag hmoov pias ua txoj hlawv ncig thaj tsam ntawd, cov qov neeg nyob nyob ntawd hlawv ncig mus ncig los. Ces cov dab ntawd lauj, ces dab tsov ntawd ntshai cov paj hmoov pias ntawd thiab ces lawv sib tw khiav tag. Ces thaum khiav tag ntawd ces lawv thiaj tau muab tus txiv yawg ntawd tha tha dhau ntawd coj mus pov tseg. Pov tseg tag ntawd ces los txog tsev, lawv tus kwv tij ntawd lawv thiaj tau tham rau sawv daws hauv zej hauv zos ho hais tias, no thaum cov kua ntshav los li ntawd, ces nws yog tus pom, nws tsis yog lwj, nws yog muab nyuj cov kua ntshav los ntov rau xwb. Hais tias ua cas koj ho pom mas kuv muab daim nplooj qhov tsov tsom kuv thiaj pom, hais li ntawd. Ces txij kiag thaum ntawd los mus lauj, ces Maum Phaj Hmoob Muas thiab tus Maum Phaj Hmoob Muas ntawd thiaj tau hais rau lawv hais tias, txhob txhawj txhob ntshai, ho peb zej peb zos no twb muaj kuv nyob no lawm, nej tsis txhob ua siab deb, thiab peb yuav tsum sib koom tes, peb yuav tsum los sib hlub, peb thiaj ua tau txoj qhov num no tiav na. Mas nej yuav tsum nyob nrog nraim kuv thiab os. Hais li ntawd rau cov niam cov txiv hauv zej hauv zos hauv. Ces lawv hais tias, Maum Phaj, yog koj ua tau lawm ces peb yeej ua li koj hais xwb mas, peb tsis hais dab tsi li os. Hais li ntawd ces Maum Phaj hais rau lawv tias, ua li no na, tag kis kuv yuav peb tug tub nrog kuv, kuv yuav pais pem tom lub tsuam daj puag tom tso es nej cov niam cov txiv nej nyob, es tag kis kuv yuav peb tug tub nrog kuv xwb, kuv tsis yuav coj leej, hais li ntawd. Tag kis lauj ces Mom Phab Muab Muas ntawd thiaj tau npaj peb tug tub ntawd los tab tom yuav pais rau puag tom qhov lub tsuam daj qhov li Mom Phab hais ntawd. Ces peb zaj dab neeg Mom Phab phaj ib los xaus li no. Yog li no tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws peb sib coj mus mloog rau phaj ob seb thaum kawg Mom Phab Muab Muas thiab Mom Phab Muab Xyooj nkawd lub neej ho mus zoo li cas thiab txog thaum kawg nkawd ho los sib paub li cas. Yog li no, thov ua tsaug nej lub sij hawm nej tseem koom kuv zaj dab neeg ntawm no thaum pib mus txog thaum xaus thiab thov muaj lus ua tsaug ntau.